Aynanay, sizni qıdırıp qaydan besli kelecekmiz? Nuriye Burseitova и Пирайде Абхадырхызы встретились спустя 80 лет. Они обе родились в крымском селе Садживут, которого больше нет. В мае 44-го жители этого небольшого степного села близ Керчи разделили, выслав одну часть в Андижанскую, а другую в Самаркандскую область Узбекистана. Этот колодец – все, что уцелело от Садживута. Трудно поверить, что в этой бескрайней степи еще 80 лет назад было хоть и маленькое, но процветающее село. Menim rametli anam şu Sıcıut köyünden. Anam sürgün etilgende 12 yaşında bolsa da, bek çoq şeylerni hatırlay edi. Köyde mektep olğanı, köyde üç tane quyu olğanını, tükân olğanını ve köy halqı bek muabbet, bir-birine yaqın bolğanlarını, böyle bir şeñlikler de olğanını hatırlay edi. Ve köyde eñ çoq hatırlağanları, elbette ki, er kes Abduraman oca Bariyevniñ qolunda oquğanlar, o ocalıq etip, ve Abduraman oca tek bir oca degil de, em Sıcıut, em qomşu Acümendi köyüniñ haritasını yazğan, er bir aileniñ şeceresini yazğan, yani şu Abduraman Bariyevniñ sayesinde köy halqı, em Acümendi, em Sıcıut halqı özüniñ beş, altı, atta ki yedi, sekiz arqa soy nesilini bile. Bizim köyde Olğanı cami bar edi, bir dane balaban cami, bizim Kültebe der edik. Kül tögülgen balaban, yüksek bolıp körüne o vaqıtta Kültebe. Kültebeniñ qatında cami. Suv toplanğan yerimiz bar edi, balaban avut der eken, o balaban olur edi, taşman qorçalanğan şeydi. Şu avuttan suv içer edik. Onda suvı yazda cavun cavmasa quruy. До ссылки Саджиут почти полностью населяли крымские татары. В селе выращивали пшеницу, разводили овец и лошадей, проводили большие праздники. В своих воспоминаниях Абдурман Бари писал, что особое внимание уделяли образованию детей. 22, 23 hanelik köyde özüniñ medresesi, özüniñ mektebi olğan ve olar tap Türkiyeden oca çağırtıp, oca ketirtip, mektepte balalarını oqutqanlar ve mıtlaqa ocanıñ yanında oca evli bolmaq kerek, yani onıñ qadını qız balalarını oqutacaq. Anam atta ki özüniñ qartanasını hatırlay edi, böyle afızlar yarışı olğan vaqtında menim qart qartanam, yani birinci olğan. После выселения крымских татар Садживут переименовали в Сазоновку, но в 60-е годы его история оборвалась. Село опустело и теперь существует лишь в воспоминаниях его уроженцев.